Noswaith a chroeso I newyddion S4C. Mae daeargryn erchill wedi taro Turci. Tarodd y daeargryn neithiwr am 2 o'r gloch yn y bore. Marwodd mwy na 55,700 o bobl yn y daeargryn yma. Drawon ni at gohebydd Shane yn Turci. Be sy'n mynd ymlaen, Shane? Diolch, Cooper. Dyma fi gyda Jersey yn Turci. Sut wyt ti'n teimlo am y daeargryn? Mae llwyth o pobl yma yn rhan o broses chwilio ac achub. Mae sefyllfa yn drist gyda pobl edrych am eu teuluoedd a ffrindiau. Mesurodd y daeargryn 7.8 gradd Richter. O na, mae hwnna'n swnio ofnadwy. Wyt ti'n iawn gyda bwydydd o diodydd? Mae hefyd yn anodd i ffeindio dŵr a bwyd ar hyn o bryd, ond mae bag bwyd yn llawer o help. Mae rai pobl yn Corolla, dim ond pawb, ond rai eraill yn trio gweithio gyda'n gilydd fel bod pawb eraill yn cael gwerthu eu hunain. A nôl i studio. Diolch am yr adroddiad trist hynna. Gobeithio bydd mwy o newyddion yn y fuan. A nesaf sori sy'n sôn am y prosiect Willow. Draw at Digon a Bailey. Diolch, Cooper. Digon, beth sydd i'w dysgu am y prosiect Willow? Gyda Country Willow, mae America yn bwriadu. Drwylio am olew yn Alaska, un o ardaloedd pwysgaf ar gyfer bywyd gwyllt, ond os bydd trwy Biden yn cael ei bleidleisio allan o bod yn ardaloedd, mae'n debyg na fydd hyn yn digwydd. Mae'n costio 8 biliwn punt am olew, ac yr olew yna yn lladd yr anifeiliaid. Bydd yn ychwanegu 278 o dynesu metrig o nwyon o gwydr i'r atmosffer. Nôl i studio. Diolch am hynna. Mae hynna'n swnio'n difrifol. Nawr am y tywydd. Heddiw, mae'r tywydd yn bwrw glaw gyda tymheredd yn 6 gradd Celsius mewn Caerdydd. Ac ar dydd Gwener, y tymheredd uchaf fydd yn 12 gradd a glawio at 2 gloch. O rwyt ti'n gallu disgwyl glaw trwm am 4 gloch lawr yn Ynys Môn. Diolch am hynna, Harry. Dyma'r newyddion am heddiw. Bydd mwy o newyddion yfory. Hwyl fawr!